Bonsoir chère communauté, j'espère que vous allez bien. Donc après avoir traité comment peut-on mesurer le chômage à travers le taux de chômage et la définition de quelques éléments de base, aujourd'hui on va définir le chômage, ses caractéristiques et ainsi de suite. Donc le chômage, comme vous le savez tous, c'est un phénomène ou une situation où l'offre est supérieure à la demande de travail. Donc, sur le marché du travail, on trouve que l'offre dépasse largement la demande du travail. C'est la raison pour laquelle, qui connaît le phénomène du chômage. Donc, الناس اللي كيشدوا les diplômes كتر من les entreprises اللي محتاجين les diplômés اولا محتاجين la main d'œuvre en général. باش ما نقولش راه هذاك اللي شاد ديبلوم هو بوحدو اللي شومور، راه حتى داك اللي ما شادش الدبلوم وما خدمش حتى هو ان شومور pour qu'on puisse être clair. Donc d'abord, il faut la définition de le chômeur selon le HCP, selon le Bureau international du travail. En général, le chômeur est une personne physique, c'est-à-dire c'est un individu âgé de 15 ans et plus pour les deux institutions et sans emploi. Donc il a sans emploi, نقدروا نقولوا بأنه l'élève ou la femme de foyer ce sont des chômeurs. علاش حيت قلنا âgé de 15 ans et plus et sans emploi. Mais ملي كنقولوا disponible pour travailler. واش l'élève il est disponible pour travailler? Bien sûr que non. علاش؟ حيت هاد l'élève كيقرا من 8 الصباح حتى ل 12 من 3 حتى 6 العشية. Donc il n'est pas disponible pour occuper un poste de travail. Aussi par la femme de foyer, il s'occupe de son foyer. Donc il n'est pas disponible pour travailler. La différence entre le Bureau international de travail et le HCP, c'est immédiatement. Immédiatement, on a il a occuper le poste sur le champ. Mais je regarde, une période où, par exemple, un individu اللي ساكن مثلا في كيك ولقى خدمه في الداخله ما نقولهمش لا حتى après دابا je suis pas disponible non خاصني نكون disponible pour travailler mais immédiatement. On est à la recherche d'un emploi ou là à la recherche active d'emploi. Les deux كيعنيو ليا بانه هاد السيد راه ماشي جالس كيتسنى الخدمه مي كيقلب على خدمه. Mais à la recherche active d'emploi, c'est-à-dire qu'il doit des entretiens, qu'il fait des CV et ainsi de suite. À la recherche d'un emploi, يقدر مرة يدخل ديك emploi public, يقلب على les offres اللي كاينين et ainsi de suite. Donc, هذه la différence entre à la recherche active, c'est-à-dire كنخرج من ديك لا زون دو كونفور ديالي كنمشي لي زوزين كنمشي لي غراند سوسيتي كنحط لو سي في ديالي كندوز دي زونتروتيان et ainsi de suite. Donc, maintenant on va passer aux caractéristiques du chômage. أول حاجة عندنا le chômage selon l'âge. La tranche d'âge la plus touchée par هاد le phénomène c'est entre 15 ans et 24 ans. هادي الترونش داج اللي كيقيسها الشوماج بزاف. علاش؟ حيت عندها مونك ديكسبيريونس، ما عندهاش لو فيكو بروفيسيونيل، عندها لي كومبيتونس ان بو ليميتي. دونك وتيكون عندهم داك لو ديبلوم في الاول، ما تيكونش الواحد باغي يخدم في اي حاجه، نو تيقول لك انا بغيت نخدم في داكشي اللي قريت. C'est pour ça un peu كيتعطل في l'accès le marché de travail ou la première expérience professionnelle. Deuxièmement, on a le sexe. Les femmes sont plus touchées par le chômage que les hommes. إلا لاحظتوا في l'entourage ديالكم غتلقاو بأنه le nombre des femmes كتر من le nombre des hommes. Par exemple, باش نفهموا هذا le phénomène دغيا. مثلا عندنا 30 femmes. 10 منهم اللي خدامين و20 جالسين. Donc في هذا لو كا غادي نقولوا بانه دونك عندنا مثلا 99% ديال الشوماج. مي الا كانوا عندنا مثلا 10 ديال الرجال 6 خدامين و4 ما خدامينش، في هاد لو كا غادي نقولوا بانه عندنا 40% ديال الشوماج. سي بور سا لا كونتيتي ديال لي فام عندنا كثر بزاف. سي بور سا هما اللي بلو توشي par le chômage que les hommes. Selon la région, les villes sont plus touchées par le chômage que les campagnes. علاش عندنا les villes touchées par le chômage que les campagnes حيت في la zone urbaine
بزاف من الناس ديال لا زون رورال ملي ما كيلقاوش خدمه في لا زون رورال، اولا مثلا كتبقى ديك الفلاحه اولا دوك لي زاكتيفيتي دو باز، كيديروا ليكزود رورال، كيمشيو للمدينه كيقلبوا على خدمه، كيخدموا في البنين، كيخدموا في اي حاجه ممكن تدخل لهم واحد لو ريفوني ابدومادير ولا جورناليي ولا كيما كان. دونك لي فيل، وعاوتاني عندنا ديك لانارشي ديال لانفراستركتور، ولي فيل تيكونوا عامرين بزاف بالناس، ماشي بحال الباديه. الباديه كتكون الناس قلال، دونك حتى لو طو دو شوماج غيكون حتى هو ان بو فيبل. سولون لو ديبلوم، عندنا لي ديبلومي تيقيسهم الشوماج اكثر من لي نون ديبلومي. علاش؟ راه اون ديجا ايفوكي هاد ليدي في لو سولون لاج، حيت لو ديبلومي تيقول لك انا ما نخدمش في اي حاجه. باغ كونطخ لي واحد ماشي ديبلومي يقدر يخدم في اي حاجه، حيت عنده كاع الخدامي بحال بحال. تاني حاجه اللي تقدر تاثر على لو ديبلوم هو انه ما كاينش ديك لادابتابيليتي انتر لو ديبلوم اوبتونو او لا لو ديبلوم اوفير بار l'université ou là par l'enseignement supérieur en général et le marché de travail. C'est comme s'il y a واحد la rupture entre les deux sphères. Le marché de travail et l'enseignement supérieur, ils sont déconnectés. بحال كل واحد كيجر المارشي دو ترافاي كيخرب على لي زانجينيور لي تكنيسيان سبيسياليزي، مي لونسينمون سوبيريور كيخرج لينا ناس عندهم ليسونس فوندامونتال، عندهم دي ماستر دو ريشيرش، عندهم دي دكتوراه، دونك ils ne sont pas adaptables. بحال il y a واحد une sorte de cacophonie entre هاد les deux sphères اللي نورمالمون خاصهم يكونوا كونيكتي ويكونوا كيفهموا بعضياتهم. Et dernièrement, selon la durée, le chômage au Maroc est un chômage de longue durée. دونك في المغرب كاين شوماج دو لونغ جوري، يعني ملي كتشد ديبلوم تقدر تمشي حتى 4 سنين 5 سنين باش تلقى خدمه، ولا تقدر تمشي مثلا حتى 3 سنين عاد باش تقدر تلقى خدمه. Notre vidéo touche à sa fin, je vous remercie et bon courage.